Père céleste, avant de demander quoi que ce soit, avant de prononcer un autre mot, mon cœur s'incline devant toi avec émerveillement. Tu es Dieu, éternel, immuable, saint au-delà de toute compréhension. Depuis le commencement du temps jusqu'à ce souffle que je prends maintenant, tu es demeuré fidèle. Les cieux déclarent ta gloire et la terre repose dans la paume de ta main. Il n'y a personne comme toi, tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Bien avant que je connaisse ton nom, tu connaissais le mien, avant même que j'élève une prière. Tu veillais déjà sur moi avec un amour qui ne dort jamais, une miséricorde qui ne s'épuise. Jamais. Ta grandeur s'étend au-delà des étoiles. Pourtant ta tendresse atteint les plus petits recoins de mon cœur, Seigneur, tu es saint, pur en toutes choses, juste dans tout ce que tu fais. Il n'y a en toi qu'une ombre de ténèbres. Et pourtant, dans ta sainteté, tu as choisi la compassion. Dans ta puissance, tu as choisi la miséricorde. Dans ta justice, tu as fait place à la grâce. Qui suis-je pour que tu penses à moi? Qui suis-je pour que le Créateur de toutes choses prenne un si grand soin de mon âme? Aujourd'hui, je viens non pas comme quelqu'un qui en est digne, mais comme quelqu'un qui est reconnaissant. Reconnaissant que tu ne sois pas lointain, reconnaissant que tu ne sois pas silencieux, reconnaissant que tu te révèles par ta parole dans la Bible. Une promesse vivante qui parle d'espérance au cœur fatigué et de lumière dans les lieux sombres. Chaque page témoigne de ta fidélité. Chaque promesse reflète ton amour fidèle. Tu es mon Créateur. Tu m'as formé avec intention. Tu as soufflé la vie dans la poussière et tu as appelé cela bon. Tu as créé mon cœur pour te chercher, mon âme pour te désirer. Même lorsque je me suis égaré, même lorsque je t'ai oublié, toi tu ne m'as jamais oublié. Ton amour n'a jamais été basé sur ma perfection, mais sur ton caractère. Tu es mon berger, doux, patient, protecteur. Lorsque j'ai marché dans les vallées de la peur et de l'incertitude, tu as été mon réconfort. Lorsque les tempêtes m'ont entouré, tu as été mon ancre. Lorsque ma force a échoué, tu m'as porté. Je te loue non seulement pour qui tu es dans la gloire, mais aussi pour qui tu es dans ma vie de chaque jour, présent, attentif. Proche, tu es mon Rédempteur. Même avant que je comprenne pleinement ce que signifie le salut, tu préparais déjà un chemin. Avant que je reconnaisse mon besoin, tu avais déjà préparé la grâce. Ton cœur a toujours été de sauver, de restaurer et de réconcilier. Et cette vérité m'humilie au-delà des mots, Père. Tu es amour, non seulement un mot, mais l'amour lui-même. Un amour parfait qui chasse la peur. Un amour fidèle qui demeure à travers les saisons de doute. Un amour qui se donne sans mesure. Il n'y a jamais eu un moment où ton amour s'est retiré de moi. Même dans mes heures les plus faibles, même lorsque je me sentais indigne, ton amour est resté ferme. Tu es souverain. Rien n'échappe à ton regard. Rien ne te surprend. La montée et la chute des nations, le changement des saisons, le battement de chaque cœur. Tout est sous ton autorité. Pourtant, dans ta souveraineté, tu invites à la relation. Tu ne forces pas ta présence, tu l'offres. Tu n'exiges pas l'amour. Tu le montres ainsi. Aujourd'hui, je te reconnais non seulement comme le Dieu de l'univers, mais comme mon Dieu, mon Père, mon Sauveur, mon espérance. Je te loue pour ta patience. Combien de fois ai-je douté? Combien de fois ai-je retardé mon obéissance? Et pourtant tu m'as attendu les bras ouverts. Ta bonté me conduit à la repentance. Ta miséricorde me renouvelle chaque matin. Ta fidélité ne dépend pas de ma constance, elle découle de ce que tu es, Seigneur. Tu es la lumière. Lorsque la confusion obscurcit mon esprit, tu es la clarté. Lorsque le désespoir murmure des mensonges, tu es la vérité. Lorsque les ténèbres essaient de m'entourer, ta présence perce comme l'aube. Il y a la guérison dans ton nom. Il y a la paix dans ta présence. Il y a la liberté dans ta vérité. Je me tiens dans l'émerveillement devant ta majesté. Celui qui a parlé et les galaxies ont existé, écoute ma prière. Celui qui a fixé des limites aux océans connaît chaque larme que j'ai versée. Le roi de gloire m'appelle sien. Cette réalité remplit mon cœur de gratitude. Aujourd'hui, je veux simplement t'honorer. Non pas pour ce que tu donnes, mais pour ce que tu es. Non seulement pour les bénédictions visibles, mais aussi pour la protection invisible. La direction silencieuse et les innombrables miséricordes que je ne reconnaîtrai peut-être jamais. Pleinement dans cette vie, tu es digne de toute louange. Digne lorsque la vie semble abondante. Digne lorsque la vie semble incertaine. Digne dans la célébration et digne dans la lutte. Mes circonstances ne définissent pas ta bonté. Ton caractère la définit, Père. Je te reconnais comme la source de la vie. Chaque souffle est une grâce reçue. Chaque battement de cœur est soutenu par ta volonté. Tu ne me dois rien, pourtant tu me donnes tout. Et le plus grand de tous les dons commence par te connaître, toi. Le Dieu éternel et aimant qui m'invite dans une relation avec toi, que mon cœur ne devienne jamais indifférent à ce que tu es, que mon adoration ne devienne jamais une habitude vide. Fais naître en moi une révérence vivante et sincère. Apprends-moi à m'approcher de toi avec humilité, mais aussi avec assurance. Sachant que tu m'accueilles comme ton enfant, tu n'es pas un souverain lointain, mais un père aimant. Tu n'es pas un créateur indifférent, mais un berger attentif. Tu n'es pas un juge sévère, mais un sauveur miséricordieux. Ton trône est établi dans la justice. Pourtant ton cœur déborde de compassion. Ainsi je m'arrête dans ce moment, sans me presser, sans demander davantage, mais simplement en te reconnaissant saint, puissant, plein de grâce fidèle. Que cette prière
monte devant toi comme un parfum d'encens, une simple offrande de louange venant d'un cœur reconnaissant. Tu mérites la gloire, tu mérites l'honneur, tu mérites chaque parole d'adoration que je pourrais prononcer, et même celle que je ne trouve pas avant que le salut soit reçu, avant que les bénédictions soient comptées, avant que les demandes soient faites. Il y a toi, ta présence, ta sainteté, ton amour qui ne faillit jamais, et aujourd'hui je te reconnais pleinement. Tu es Dieu, et tu es bon. Amen. Père plein de grâce et de miséricorde, aujourd'hui mon cœur déborde d'action de grâce, non pour quelque chose que j'ai accompli, non pour quelque chose que j'ai mérité, mais pour quelque chose que j'ai reçu, le don du salut, un don si pur, si mérité, si précieux, et pourtant donné librement. Point Seigneur. Je reste émerveillé devant ta grâce, je reconnais qu'il n'y avait rien en moi qui pouvait acheter la rédemption, aucune bonne action assez forte, aucun sacrifice assez digne, aucun effort suffisant pour combler la distance entre ma faiblesse et ta sainteté. Ta parole me rappelle dans le livre des Éphésiens que c'est par la grâce que j'ai été sauvé, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de moi, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres afin que personne ne se glorifie. Ainsi aujourd'hui je me glorifie seulement dans ta miséricorde. Le salut n'est pas une récompense pour les justes, c'est un secours pour ceux qui sont perdus. J'étais perdu, Père. Perdu dans ma propre compréhension, perdu dans mes propres désirs, perdu dans des habitudes de péché que je ne pouvais pas briser par moi-même, même lorsque j'essayais d'être meilleur, de faire mieux, de vivre mieux. Je restais toujours en dessous. Ta parole dans le livre des Romains déclare que tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Cette vérité m'humilie, mais elle m'unit aussi à toute âme qui a un jour eu besoin de ta main qui sauvait. Pourtant, lorsque j'étais encore pécheur, tu m'as aimé pas. Lorsque tout allait bien dans ma vie, pas lorsque j'étais spirituellement fort, pas lorsque mes prières étaient parfaites, mais dans ma faiblesse, dans ma rébellion, dans mon égarement. Tu as choisi l'amour. Quelle grâce est celle-ci? Une grâce qui voit le pire et qui offre le meilleur. Une grâce qui ne ferme pas les yeux sur le péché, mais qui en paie le prix. Une grâce qui ne couvre pas le pécheur de honte, mais qui transforme le cœur. Père, merci parce que le salut commence avec toi. C'était ton idée, ton plan, ton cœur. Avant la fondation du monde, tu connaissais déjà le prix, tu connaissais la croix, tu connaissais le sacrifice. Et pourtant tu as choisi de créer, tu as choisi de racheter. Le salut est plus que le pardon, c'est la restauration. C'est être ramené près de toi après avoir été loin. C'est être appelé enfant au lieu d'être ennemi. C'est recevoir l'espérance au lieu du désespoir. Je te remercie parce que le salut n'est pas fragile. Il ne dépend pas de mes sentiments ni de mes erreurs. Il repose sur ta promesse. Lorsque le doute murmure, ta vérité parle plus fort. Lorsque la peur essaie d'entrer, ton esprit me rappelle que je t'appartiens. Tu ne m'as pas offert un secours partiel. Tu ne m'as pas laissé à mi-chemin. Tu es descendu jusque dans mes ténèbres et tu m'as élevé dans ta merveilleuse lumière. Tu as brisé des chaînes que je ne pouvais pas briser. Tu as réduit au silence des accusations que je ne pouvais pas faire taire. Tu as annulé une dette que je ne pouvais jamais payer. Comment ne pourrais-je pas être reconnaissant? Il fut un temps où je ne comprenais pas pleinement ce que signifiait le salut. Je pensais que cela concernait seulement l'éternité, le ciel un jour. Mais maintenant je vois que cela concerne aussi aujourd'hui. Le salut est la paix au milieu du chaos. C'est l'espérance lorsque l'avenir semble incertain. C'est une joie que les circonstances ne peuvent pas voler. Puis-je avoir un amen? Affirmons la parole de Dieu ensemble. Merci parce que je n'ai plus besoin de lutter pour mériter ton amour. Merci parce que je ne vise plus sous une condamnation constante. Merci parce que mon identité n'est plus définie par mes échecs, mais par ta grâce, Père. Je suis reconnaissant que le salut soit un don, car un don révèle le cœur de celui qui donne. Et ton cœur est généreux. Tu donnes abondamment. Tu donnes librement. Tu donnes avec sacrifice. Tu n'as pas attendu que je devienne digne. Si tu avais attendu, j'attendrais encore. Au contraire, tu m'as déclaré juste par la foi. Tu m'as couvert de miséricorde. Tu m'as adopté dans ta famille. Quel miracle que d'être sauvé de la condamnation du péché. Sauvé de la séparation, sauvé du désespoir, sauvé pour entrer dans une relation, sauvé pour entrer dans un but, sauvé pour la vie éternelle. Il y a des jours où je prends cela comme quelque chose d'ordinaire. Pardonne-moi pour cela, Seigneur. Pardonne-moi de m'habituer à ce qui devrait me laisser sans parole. Restaure en moi l'émerveillement d'être racheté. Que la réalité du salut ne devienne jamais quelque chose d'ordinaire dans mon cœur quand je me souviens de l'endroit où j'étais, de la culpabilité que je portais, du vide que je ressentais, de la recherche qui ne satisfaisait jamais. Je réalise combien ton don est réellement beau. Tu m'as trouvé lorsque je ne te cherchais pas. Tu as appelé mon nom lorsque je me noyais dans les distractions. Tu as ouvert mes yeux à la vérité lorsque j'étais aveugle à mon besoin et maintenant je me tiens ici, non pas parfait, mais pardonné, non pas sans faute, mais libre, non pas fort par moi-même, mais fortifié par ta grâce. Merci pour la foi. Même cela est un don venant de toi. Merci pour la douce conviction qui m'a conduit à la repentance. Merci pour la patience qui a attendu ma réponse. Merci pour l'amour qui n'a jamais renoncé à moi. Le salut est la preuve que ta miséricorde triomphe du jugement. C'est la preuve que l'amour a le dernier mot. C'est la preuve qu'aucune vie n'est au-delà de la rédemption, Père.
Que la reconnaissance façonne la manière dont je vis, qu'elle m'humilie, qu'elle adoucisse mon cœur envers ceux qui cherchent encore. Rappelle-moi que je suis sauvé non parce que je suis meilleur, mais parce que tu es plein de grâce, que ma vie reflète l'action de grâce, que mes paroles reflètent la louange, que mes choix reflètent la transformation que tu as commencé en moi aujourd'hui. Je dis simplement merci, merci de m'avoir vu, merci de m'avoir choisi, merci de m'avoir sauvé. Je ne comprendrai jamais pleinement la profondeur de ce don, je ne mesurerai jamais pleinement le prix, mais je passerai mes jours à l'honorer, à le chérir et à conduire les autres vers la même grâce qui m'a sauvé. Le salut t'appartient, Seigneur, et je suis éternellement reconnaissant que tu l'aies partagé avec moi. Amen. Seigneur Jésus, aujourd'hui je viens avec un cœur calme devant toi, calme parce que les mots semblent petits devant un si grand sacrifice, calme parce que lorsque je pense à la croix, je réalise que l'amour n'a jamais été manifesté avec plus de puissance qu'à cet endroit. Merci Jésus. Pour la croix, merci d'être entré dans un monde qui ne t'a pas reconnu. Merci d'avoir marché parmi les brisés, les perdus et les fatigués, sachant que ton chemin conduirait à la souffrance. Tu n'es pas venu avec des exigences, tu es venu avec compassion. Tu n'es pas venu pour condamner, mais pour sauver. Chaque miracle que tu as accompli, chaque parole que tu as prononcée, chaque larme que tu as versée pointait vers un moment. Le moment où l'amour étendrait ses mains et serait cloué au bois. Tu connaissais le prix, tu connaissais la trahison, les moqueries, le rejet, le poids du péché qui n'était pas le tien mais le mien. Et pourtant tu as choisi l'obéissance, tu as choisi l'abandon, tu m'as choisi. Je ne peux pas imaginer la lourdeur de cette nuit, le jardin où tu as prié dans l'angoisse, la solitude de porter un fardeau que personne d'autre ne pouvait porter, le silence du ciel pendant que tu te préparais à boire la coupe de la souffrance. Tu aurais pu te détourner, tu avais le pouvoir d'appeler des anges, tu avais tout le droit de refuser une telle injustice, mais l'amour t'a retenu. L'amour pour le Père, amour pour l'humanité, amour pour moi. Quand je pense à la croix, je vois plus que du bois et des clous. Je vois la miséricorde rencontrer la justice. Je vois la grâce triompher de la culpabilité. Je vois l'innocent prendre la place du coupable. Du esprit ce que je méritais. Chaque échec, chaque péché caché, chaque pensée égoïste, chaque moment de rébellion, tu l'as porté. Non pas avec hésitation, non pas avec colère, mais volontairement. Le châtiment qui m'apporte la paix est tombé sur toi. Les blessures qui auraient dû marquer ma vie ont marqué la tienne à la place. Jésus, merci de ne pas avoir abandonné lorsque la douleur s'est intensifiée. Merci d'avoir supporté la honte. Merci d'être resté sur cette croix lorsque tu aurais pu t'en aller. Ton sacrifice n'était pas une faiblesse. C'était l'acte d'amour le plus fort que le monde ait jamais connu. Lorsque les ténèbres ont couvert le ciel et que l'espérance semblait perdue, tu accomplissais la plus grande victoire. Ce qui semblait être une défaite était la rédemption en train de s'accomplir. Ce qui ressemblait à une tragédie était le salut en train d'être assuré. Dans ta souffrance, ma liberté était écrite. Et ensuite tu as prononcé ces paroles, tout est accompli. Ce n'était pas un cri de désespoir, mais une déclaration d'achèvement. La dette était payée, le sacrifice était suffisant. Rien de plus ne serait jamais nécessaire. Comment puis-je comprendre cela pleinement? Que le Fils de Dieu ait enduré une telle souffrance afin que je sois pardonné. Que la sainteté embrasse la faiblesse. Que la perfection reçoive le châtiment destiné à l'imperfection. Jésus, ton sang prononce une meilleure parole sur ma vie. Il annonce le pardon là où il y avait la culpabilité. Il annonce l'acceptation là où il y avait le rejet. Il annonce la vie là où il y avait la mort. Merci pour les clous. Merci pour la couronne d'épines. Merci pour chaque goutte de sang qui témoignait d'un amour qui ne voulait pas me laisser partir. À cause de toi, je ne suis plus défini par mon passé. À cause de toi, je ne suis plus prisonnier de la honte. À cause de toi, je peux me tenir devant Dieu sans peur. La croix a franchi la distance que je ne pouvais jamais franchir par moi-même. Il y a des moments où j'oublie le poids de ce que tu as enduré. Pardonne-moi pour les moments où je traite ta grâce avec légèreté. Pardonne-moi lorsque je passe devant la croix sans m'arrêter pour me souvenir du prix. Que mon cœur ne devienne jamais insensible au sacrifice qui m'a sauvé lorsque je me sens indigne. Rappelle-moi que ton sacrifice est suffisant. Lorsque je me sens condamné, rappelle-moi que tu as porté ma condamnation. Lorsque je me sens faible, rappelle-moi que ta force a été manifestée dans la souffrance. Ton amour n'était pas abstrait, il était visible, réel, douloureux. Tu n'as pas né à distance. Tu es entré dans la douleur humaine. Tu as connu la faim, tu as connu la tristesse, tu as connu l'abandon. Et sur la croix tu as porté le poids de la séparation afin que je n'aie jamais à la porter. Quel Sauveur fait cela? Quel roi choisit une croix au lieu d'un trône? Un seul, celui dont le cœur brûle d'un amour persévérant. Jésus, merci pour l'humilité qui a lavé les pieds. Merci pour la compassion qui a touché les lépreux. Merci pour la patience envers ceux qui doutaient. Merci pour la miséricorde envers les pécheurs. Mais surtout, merci pour la croix où tout cet amour a été répandu complètement. Ton sacrifice a tout changé. Il a
déchiré le voile, il a ouvert le chemin, il a réduit au silence l'accusateur, il a vaincu la mort, la tombe n'a pas pu te retenir, la pierre a été roulée, et dans ta résurrection tu as déclaré que l'amour est plus fort que la mort. Le sacrifice a été accepté, la victoire est assurée parce que tu vis, j'ai l'espérance, parce que tu es ressuscité, j'ai l'assurance, parce que tu as vaincu la mort, j'ai la vie éternelle Jésus. Que ma vie soit une réponse à ton sacrifice, que la reconnaissance façonne mon obéissance, que l'amour façonne mon abandon. Je ne veux pas seulement recevoir ce que tu as fait. Je veux l'honorer. Apprends-moi à porter ma propre croix avec humilité. Apprends-moi à pardonner comme j'ai été pardonné. Apprends-moi à aimer avec sacrifice. Reflétant même une petite part de l'amour que tu as manifesté quand je regarde la croix. Je vois mon péché, mais je vois aussi ta miséricorde. Je vois mon échec, mais je vois aussi ta fidélité. Je vois ma faiblesse. Mais je vois aussi ta puissance rendue parfaite dans l'abandon. Merci Jésus d'avoir pris ma place. Merci d'avoir porté la colère afin que je reçoive la grâce. Merci d'avoir choisi la souffrance afin que je choisisse la vie. Je ne comprendrai jamais pleinement la profondeur de ce que tu as enduré. Je ne comprendrai jamais pleinement la grandeur de cet amour. Mais je passerai ma vie à te remercier pour cela. Que la croix soit toujours le centre de ma foi. Qu'elle m'humilie, qu'elle me garde ferme, qu'elle me rappelle chaque jour que je suis aimé au-delà de toute mesure. Tu as tout donné pour moi et aujourd'hui, avec un cœur reconnaissant, je dis merci. Amen. Si ce message parle à votre esprit, tapez simplement Amen ci-dessous. Cela bénit mon cœur. Père Céleste, lorsque je m'arrête et que je regarde en arrière sur ma vie, je vois plus que des moments et des souvenirs, je vois une transformation. Je vois la main douce et patiente d'un Dieu aimant qui façonne un cœur qui autrefois est récent. Direction. Je vois le miracle d'une nouvelle vie qui se déploie tranquillement et fidèlement. Merci non seulement de m'avoir sauvé, mais aussi de m'avoir changé. Il y a eu un temps où je vivais sans comprendre le poids que je portais. Je m'étais habitué à la peur, à l'insécurité, au désir d'être approuvé. Je pensais que cette agitation était normale. Je pensais que ce vide était quelque chose que chacun devait simplement accepter. Mais au plus profond de mon âme, il y avait un désir que je ne pouvais pas faire taire, une soif de paix, de but et de quelque chose d'éternel. Et alors tu es intervenu, non pas avec condamnation, mais avec compassion, non pas avec honte, mais avec invitation. Tu as ouvert mes yeux pour voir que le salut ne concerne pas seulement l'endroit où je passerai l'éternité, mais aussi la personne que je peux devenir dès maintenant. Ta parole dit dans la seconde lettre aux Corinthiens que si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création, les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues nouvelles. Seigneur, je m'accroche à cette promesse avec reconnaissance, parce que je connais l'ancien moi. Je me souviens des habitudes que je ne pouvais pas briser, de l'amertume que je gardais, de l'orgueil que j'essayais de cacher, des doutes qui obscurcissaient mes pensées et pourtant tu ne m'as pas laissé là. Tu as commencé en moi une œuvre que toi seul pouvais accomplir. Lentement et patiemment tu as commencé à démêler les nœuds de mon cœur. Tu as adouci les endroits qui étaient devenus durs. Tu as guéri des blessures que je pensais ne jamais voir se fermer. Tu as remplacé les mensonges que je croyais par la vérité qui m'a rendu libre. La transformation ne s'est pas produite en une seule nuit. Elle est venue dans des moments silencieux d'abandon. Elle est venue dans des prières murmurées. Elle est venue lorsque j'ai choisi de pardonner alors que la colère semblait plus facile. Elle est venue lorsque je t'ai fait confiance alors que la peur voulait prendre le contrôle. Père, merci pour le don d'une vie nouvelle. Merci que je ne sois plus défini par mon passé. Les erreurs qui me poursuivaient autrefois n'ont plus d'autorité sur mon identité. La honte qui pesait lourdement sur mes épaules a été enlevée. Je ne suis plus celui que j'étais, et cela est à cause de toi. Tu m'as donné un cœur nouveau. Un cœur qui désire ce qui est bon. Un cœur qui inspire à la justice. Un cœur qui est attristé par le péché au lieu de l'accepter. Même mes luttes sont différentes maintenant, parce que je ne combats plus seul. Ton esprit me guide, me convainc et me fortifie. Il fut un temps où je poursuivais des satisfactions temporaires. Maintenant tu m'enseignes à chercher une joie éternelle. Il fut un temps où je réagissais avec colère. Maintenant tu m'enseignes la patience. Il fut un temps où la peur dictait mes décisions. Maintenant tu m'enseignes la confiance. C'est ton pouvoir de transformation qui agit. Seigneur, je te remercie pour la liberté dans laquelle je marche maintenant. Liberté de la condamnation, liberté du besoin de me prouver, liberté des chaînes des habitudes qui me contrôlaient autrefois. Les choses qui définissaient autrefois mon histoire n'ont plus le dernier mot. C'est toi qui l'as même, ma perspective a changé. Les épreuves qui semblaient autrefois sans sens deviennent des occasions de croissance. La douleur qui semblait autrefois insupportable devient un lieu où ta force se révèle. Tu m'enseignais que la transformation ne concerne pas seulement le comportement extérieur, mais le renouvellement intérieur renouvelle mon esprit chaque jour.
Père, remplace la négativité par l'espérance. Remplace l'inquiétude par la paix. Remplace l'ambition égoïste par un service humble. Façonne mes pensées afin qu'elles s'accordent avec ta vérité. Que mon cœur batte au rythme de ta volonté. Parfois je deviens impatient avec mon propre progrès. Parfois je voudrais être plus avancé, plus fort et plus constant. Mais alors tu me rappelles que la transformation est un chemin de grâce. Un chemin où tu es à la fois l'auteur et celui qui mène ma foi à son accomplissement. Tu n'as pas encore terminé ton œuvre en moi. Et cela me donne de la consolation parce que la même puissance qui m'a sauvé agit encore en moi. Le même amour qui m'a appelé me façonne encore. La même miséricorde qui m'a pardonné me purifie encore. Merci d'avoir changé mes désirs. Merci de m'avoir donné de la compassion là où il y avait autrefois de l'indifférence. Merci de m'apprendre à aimer les autres plus profondément. Merci de faire naître en moi une soif pour ta présence. Il fut un temps où la prière me semblait étrangère, maintenant elle ressemble à un retour à la maison. Il fut un temps où ta parole semblait lointaine, maintenant elle est vivante et personnelle. Il fut un temps où l'adoration semblait une routine, maintenant elle ressemble à une reconnaissance qui déborde d'un cœur acheté. C'est cela là. Transformation, ce n'est pas la perfection. Je trébuche encore, je manque encore la cible. Mais maintenant je me relève différemment, avec espérance au lieu du désespoir, avec repentance au lieu du refus d'admettre, avec la confiance que ta grâce est plus grande que ma faiblesse, Seigneur, que ma vie reflète le changement que tu as fait, que les autres voient la patience là où il y avait autrefois de la frustration, qu'ils voient l'humilité là où il y avait autrefois de l'orgueil, qu'ils voient la joie là où il y avait autrefois de la lourdeur. Non, pas afin que je reçoive la louange, mais afin que tu reçoives la gloire. Continue de me façonner, continue de me purifier, enlève tout ce qui en moi ne t'honore pas, fortifie ce qui s'accorde avec ton cœur, enseigne-moi à m'abandonner chaque jour. Parce que la transformation demande la confiance, je te remercie parce que je ne suis pas bloqué, je ne suis pas prisonnier de celui que j'étais autrefois, je grandis, j'apprends, je deviens de plus en plus semblable à Christ, petit à petit. Jour après jour, quel miracle que de se réveiller chaque matin en sachant que tes miséricordes sont nouvelles. Que les échecs d'hier n'annulent pas la grâce d'aujourd'hui, que ton esprit marche avec moi dans chaque défi, me façonnant pour devenir la personne que tu m'as appelé à être père. Merci parce que le salut ne m'a pas laissé inchangé. Merci parce que ton amour est assez puissant pour transformer les parties les plus profondes de mon cœur. Merci parce que tu vois ce que je deviens. Même lorsque je vois seulement le chemin qui reste à parcourir, ma vie est différente à cause de toi. Mon cœur est plus doux à cause de toi. Mon avenir est plus lumineux à cause de toi, et tandis que je continue ce chemin, je me remets encore une fois entre tes mains. Façonne-moi, conduis-moi, transforme-moi, que mon histoire soit un témoignage de ta grâce, un reflet vivant de ce qui arrive lorsqu'une âme rencontre l'amour de Dieu qui sauve et qui renouvelle. Amène. Enseigne-moi à l'utiliser avec sagesse. Garde-moi des distractions qui m'éloignent de ce qui compte vraiment. Aide-moi à placer ta présence au-dessus des poursuites temporaires. Que mes jours ne soient pas perdus dans des choses qui disparaissent, mais investis dans ce qui demeure pour toujours. J'abandonne mes relations, guide-moi pour aimer les autres comme tu m'as aimé. Donne-moi de la patience lorsque cela est difficile. Donne-moi de l'humilité lorsque l'orgueil veut s'élever. Que le pardon coule librement de mon cœur parce que j'ai été pardonné. Si complètement j'abandonne mes ambitions, non pas pour arrêter de rêver, mais pour que mes rêves soient en accord avec ton but. Redirige mes pas lorsque je m'égare. Ouvre des portes qui t'honorent. Ferme des portes qui m'éloigneraient de ta volonté. Je fais confiance que ce que tu prépares pour moi est meilleur que tout ce que je pourrais concevoir par moi-même, Père. Aide-moi à vivre avec courage pour toi dans un monde qui résiste souvent à la vérité. Donne-moi du courage dans les moments où le silence semble plus facile que la fidélité. Donne-moi la force de rester ferme, que ma vie reflète l'espérance si clairement que les autres soient attirés non vers moi, mais vers toi. Utilise-moi, Seigneur, utilise ma voix pour parler avec encouragement. Utilise mes mains pour servir ceux qui sont dans le besoin. Utilise mon histoire pour conduire les autres vers ta grâce. Je ne veux pas être un simple bénéficiaire du salut. Je veux être un participant actif dans ton royaume. Ouvre mes yeux aux occasions de partager la bonne nouvelle. Beaucoup de cœurs cherchent, comme moi autrefois, que je porte la compassion au lieu du jugement, que je porte la vérité enveloppée d'amour. Lorsque je deviens fatigué, renouvelle-moi. Lorsque je trébuche, relève-moi. Lorsque je me sens incapable, rappelle-moi que tu rends capable ce que tu appelles. Je ne compte pas sur ma propre force pour accomplir cet engagement, mais sur ton esprit en moi. Enseigne-moi chaque jour ce que signifie réellement l'abandon. Cela signifie pardonner lorsque je préférerais garder du ressentiment. Cela signifie faire confiance lorsque je préférerais contrôler. Cela signifie donner lorsque je préférerais garder. Cela signifie aimer même lorsque cela semble difficile. Mais l'abandon à toi ne signifie pas perte. Il signifie liberté. Liberté de l'effort constant. Liberté de l'égocentrisme. Liberté de l'illusion que je sais mieux que toi. Dans tes mains, ma vie trouve son sens le plus vrai.
Je te loue pour ta grâce, la grâce qui m'a sauvé, la grâce qui me soutient, la grâce qui me porte quand je me sens faible. Je ne pourrai jamais la gagner, je ne pourrai jamais la mériter. Pourtant tu la répands librement, abondamment, sans hésitation. La grâce est la mélodie qui traverse ma vie, un chant de rédemption que je chanterai pour toujours. Seigneur, je te loue pour ton fil, pour le sacrifice qui a ouvert le chemin, pour l'amour qui l'a retenu sur la croix, et pour la victoire qui s'est levée du tombeau. À cause de toi, la mort est vaincue. À cause de toi, l'espérance est vivante. À cause de toi, mon histoire a été transformée. Je te loue pour ta présence. Tu n'es pas un créateur lointain qui a mis le monde en mouvement puis s'est éloigné. Tu es proche. Tu marches avec moi dans les jours ordinaires et dans les défis extraordinaires. Tu murmures la paix dans les moments d'anxiété. Tu me fortifies lorsque je me sens accablé. Tu te réjouis avec moi dans les moments de célébration et tu me consoles dans la tristesse comme il est beau de savoir que je ne suis jamais seul. Même dans le silence, tu agis. Même dans l'attente, tu es fidèle. Même dans les saisons où je ne peux pas voir ta main, je peux faire confiance à ton cœur. Cette vérité seule est digne d'une louange sans fin, Père. Je te loue non seulement pour ce que tu as fait, mais pour qui tu es. Tu es amour inébranlable et pur. Tu es vérité immuable et puissante. Tu es lumière qui traverse toute obscurité. Tu es vie qui souffle l'espérance dans les âmes fatiguées. Que la louange s'élève de mon corps comme un parfum devant toi. Qu'elle ne soit pas limitée à cette prière seulement, qu'elle résonne dans mes choix quotidiens, dans mes conversations, dans mes pensées. Que ma vie elle-même devienne un acte d'adoration. Quand les bénédictions abondent, je te louerai. Quand les défis apparaissent, je te louerai. Quand les réponses viennent rapidement, je te louerai. Quand les réponses prennent du temps, je te louerai encore, car ta valeur ne dépend pas de mes circonstances. Ta bonté ne change pas selon mon confort. Tu es digne simplement parce que tu es Dieu. Seigneur, garde mon cœur de l'indifférence. Ne laisse pas la gratitude devenir une simple habitude. Fais naître en moi une conscience constante de ta grandeur. Ouvre mes yeux chaque jour pour voir les petites preuves de ton soin, le lever du soleil qui montre ta créativité, le souffle dans mes poumons qui montre ta puissance qui soutient, la paix tranquille qui montre ta proximité. Je te loue pour le chemin sur lequel tu m'as conduit, pour chaque porte fermée qui m'a protégé, pour chaque porte ouverte qui m'a guidé, pour chaque leçon apprise dans les difficultés, pour chaque joie qui m'a rappelé ta générosité. Même les épreuves m'ont façonné, même les vallées m'ont rapproché de toi. Et pour cela, je te rends grâce, Père. Reçois cette louange, non parce qu'elle est éloquente, non parce qu'elle est parfaite, mais parce qu'elle est sincère. Tu te réjouis de l'adoration de tes enfants. Tu habites les louanges de ton peuple. Ainsi je t'offre mon cœur imparfait mais reconnaissant, limité mais consacré. Alors que je termine ce temps de prière, je le fais avec confiance et paix. Confiance que tu m'entends, paix que tu es souverain, joie que le salut est assuré, espérance que tes promesses ne faillissent jamais. Que cette louange finale ne soit pas une fin, mais un commencement, le commencement d'un jour vécu consciemment dans ta présence. Une vie vécue avec courage pour ta gloire. Un cœur qui murmure continuellement « Merci, tu es mon roi, tu es mon sauveur, tu es mon Père et je t'adore avec respect, avec gratitude, avec amour. Dans le nom puissant et précieux de Jésus, je prie. Amen.